Lexame zordi, kouma zot pou fer enn pomdeter, enn gro sousou ek bred, enn ti bout lapo poul, kouma nou pou fer sa vinn enn pire pou zanfan manze. Chek repons la. Premie step, vini koup zot pomdeter an kib, apre zot sousou sa groser la. Nou al fer li soufle kat kou dan enn po. Met zot delo. Bizin delo, ase la. Zot met tou zot pomdeter dan delo, pez li bien. Apre zot met zot lapo poul ladan. Lapo poul la, li pou kontign kwi li. Les li kwi ladan. Met zot gaz koumsa. Soufle kat kou. Fini soufle kat kou. Get kouma li'nn vini la. Met enn kwiyer disel. Sa se enn gilas diri. Zot fini lav zot diri. Mwa, mo pa pou neseser lave, mo diri deza lave. Bon, zot servi enn sel gilas pou ase pou 2 ler. Mwa, mo pou servi de gilas parski mo pa pou gagn letan kwi demin. Mo kwi li enn tigit anplis, mo gard dan frizider. La, zot met li koumsa. Met zot delo ankor aster pou zot diri, kouver. E la, pa fer nanye, zot met enn tigit delo anplis, nou pou verse taler la. Vir li bien. Bon, vir li bien. Sa se poul so lagres ki'nn sorti la. Sa li bon pou zanfan. Ferm li. E la, nou refer soufle kat kou. E la, kouma li soufle kat kou koumsa, zot dekouver li. Get kouma li ete la. Bon. Ankor ena so delo ladan. Li pa'nn kole nanye anba, hein. Aster, zot met enn tigit delo ankor ladan. Aster, mo met sa delo la, mo les diri la kwi enn tigit ankor pou li vinn ankor pli mol. Parski nou pou kraze sa. Diri la pa kapav res dir dir li. Li bizin res ankor pli mol. Zot les li bwi, vir vire koumsa pandan 3 a 5 minit. Apre 5 minit, zot les li kwi koumsa. Zot pran enn diri ladan, dan zot kaltiol, zot la, zot trape, zot manze, zot gete si li ase dir swa li mou. La, ler li vinn bien mol, sa se zot bred ki nou ti fini lave, zot bred tompous. Aster, zot met zot bred tompous lor la. La, nou pa pou atann li tro bwi la, bred tompous la. Nou fer li zis pase sezi li ar sa saler la. Les li bwi 1 minit. Aster, apre 5 minit, zot vir vire bien, zot fer de sort ki zot diri pa kole anba. Savedir zot kaltiol pou bizin toultan anba zot tempo, pou li pa kole, hein. Get la, mo'nn donn li 2 minit de kwison. Li fini kwi, mo bred pou bizin res koumsa li, hein. Ala, pa bizin res tro kwi. Bann ver koumsa, ase la. La, nou les li repoze, nou al vers diri la. Enn paspire anba enn deksi. La, zot met zot diri, zot verse dan paspire. Gete anba, li pa'nn kole nanye. Savedir zot servi sa teknik la toultan, ouver zot tempo, vir 5 minit, li ap kole li. Enn lasiet anba zot paspire, met li gagn ler, nou atann li refrwadi. Sa delo la osi, les li refrwadi, pou servi li la. Aster, bizin al fer de baba dormi. Bann la pa pe kone komie travay dir, nou pe travay dir lor zot la. E, kouma li fini refrwadi, zot koumans met dan zot moulinex, met dan zot blender. Nou kraze. Zot met de kaltiol dan blender la. E la, mo montre zot so depth, otan ase la. Sinon, li pou vinn an gra. Sa se delo kanz ki nou ti ramase, zot met enn tipe, pa met tro boukou. E la, otan ase la, kraze. Mo'nn fini kraze. Sa pou demin gramatin, sa pou zordi tanto, sa pou aster la. Get li bien, mo'nn fini montre zot kouma fer bann ti manze pou zot zanfan. Pa dir ki zot zanfan la pe grandi, pa pe manz sa, pa pe manz sa, pa pe manz lot. Parski ler li 6 mwa a 1 an, zot pa'nn abitie li avek sa bann legim la, gou la pa'nn finn instale dan so lespri, zot finn donn li manz zis bann manze dan po, kot li vande, par isi, par la, zot inn aste, zot inn fer vit, ek zot pa'nn donn li sa bann gou la. Zanfan la, li pou rod zis sa mem. Si zot pe kraz dan zot lakaz, zot pe fer li manze, zanfan la pou manze. Zot pou poz bann kestion kifer mo'nn finn met lapo poul ladan. Lapo poul, zot manz KFC, li ena so lapo ladan. Kifer sa? Parski sa, li donn lapeti. Lapo poul, li donn lapeti. Sa, mo'nn aprann an Chine. Mo pe larg zot teknik la. Pa kritik mwa, sa lot delwil, sa lot zenes. To ena to prop fason fer, to fer li pou twa. Mwa, mo'nn donn twa, mwa, mo teknik. Mo trouv twa dan mo lot video. Bye bye, ciao, mwa se Petit Danish de Grand Gaube.